Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. প্রথমে বুদ্ধমূর্তি দান। Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya dānaṃ demissa, paṭiṭṭhapemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya dānaṃ demissa, paṭiṭṭhapemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya dānaṃ demissa, paṭiṭṭhapemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu me ti. সংঘদান। Mayaṃ bhante saṅgho sabbadevamanussānaṃ sabbasattānaṃ atthāya hitāya sukhāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddisi dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbadevamanussānaṃ sabbasattānaṃ atthāya hitāya sukhāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddisi dānaṃ dema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkhā nissaraṇaṃ nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya imaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddisi dānaṃ dema pūjema pūjema pūjemīti. অসৌরীয় দান। Mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkhā nissaraṇaṃ nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkhā nissaraṇaṃ nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbadukkhā nissaraṇaṃ nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu me ti. আগরবাতি দান। Mayaṃ bhante saṅgho itipi itipi nirodhasamāpattito vuṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito vuṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassapadīpena buddhaṃ dhammaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodhasamāpattito vuṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa Iminā sahassapadīpena buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemīti. Mayaṃ bhante saṃsārakantāro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñāti samassassa mama kalyāṇa mittañca sabbadevamanussānaṃ sabbasattānaṃ atthāya hitāya sukhāya sagga mokkhaṭṭhāya imāni buddhabimba dānāni saṅghadānāni aṭṭhaparikkhāra dānāni pegata uddisse thakadānāni sahassa padīpadānāni piṇḍadānāni nānāvidha dānapattāni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Puññaṃ me udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattā sabbe bhūtā sabbe devā sabbe yakkhā sabbe petā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Sodiṭṭhiyā nissaṃyuñje, saṃyuñjehaṃ sodiṭṭhiyā. Dānādi saṃyutto homi pasannā lokasammatā, suvaṇṇatā sucarotā susaṇṭhānaṃ svarūpatā, ādhipacca parivāra lābhiyaṃ jāti jātiyaṃ sallābhiyā, mahātejā gambhīrā sāgarūpamā, sabbadhammena cekhuhaṃ bhāviyaṃ jāti jātiyaṃ. Devā santu kālena sassasampatti hetu ca hetu bhavatu rājassa lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Etha loke tiracchāna nirayo ca avīcito, hīnakule na cāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni bhumme jānatha vasundharī sakkhī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotūti. Sādhu, sādhu.